Tērā tētahi kōrero nui kua puea ake i Rotorua. Kua kitea e ngā kaipūtaiao kei te ora tonu a Te Tarata. E whā marama ki muri nei i kite ai a Ōtūkapuarangi i roto i ngā wai o Rotomahana. Ko Te Karere te tuatahi ki te whakapuaki i tēnei kaupapa ki te ao. E hia marama mātou e whai haere ana i a ia, ā, kua pūāwai i te rangi nei. We don't have any photo, we didn't even know we found them. We've only processed the data a couple of weeks ago because. Hai tā Cornel Rondet o te tari GNS, kātahi te mea tino mīharo na te kitenga ohorere o te tarata e takoto ana ko atu i ērā o Otukapuarangi, e 60 mita ki raro i a Rotomahana. Nā tēnei pērā mō Otukapuarangi, Harikoa ana ngā uri whakatipu o Tūhourangi, otirā Te Arawa whānui. Ka nui te mihi atu ki a Tūhourangi me ngā karangara o Te Arawa i haere mai ki te tautoko i a mātou. I te pahūtanga o Tarawera i ngā rautau ki muri, i hunaia kē a Otukapuarangi rāua ko Te Tarata e te para. Engari nā ēnei mīhini rangahau, Kitea atu ana. I whakamōhio ināianei, i hoki ia ki te titiro ki wana mihini, ana ka puta mai te wahanga ki a, ki te tarata. Ana, hei te koa. Maumaharatia atu ana ki a rātou, i noho ake ana ki runga i a Tarawera i ngā wā o mua. Ao ake ana i te rā nei, 125 tau mai te hū o Tarawera me ngā parekura o rātou i kapea atu e te ringa kaha o te mate. Ko ēnei o ngā uri whakaheke i eke ki tōna tihi tapu, ahakoa te karawhiu o te marangai. Ka nui te aroha, ka hoki ngā whakaaro mō rātou. Waku tīpuna, kei konei katoa rātou e ngaro ana. Te nuinga o rātou kāre e kitea. Ahakoa anō hoki he maunga rongonui a Tarawera huri noa i te ao, engari i te rā nei kāre ia i whakaatu mai i a ia, otirā i hūnaia kē ki ngā kāpuapua o te rangi. Ngā tamariki, kei konei ngā tamariki i roto o te makariri. Kei a tātou ki te koro atu ki a rātou ngā kōrero i whakarērihi au a tātou tūpuna ki a tātou. I tēnei 125 tau whakamaumaharatanga ki a rātou i parekuratia, tūturu e kore e warewarehia. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.